Siendo bo sa, bo a bisa bo eerlijk, tin bia mi tin e sintimentu ku mi ke kon kumpra, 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 kumpra tur kos den e lugá gewoon. Ah, leuk, nechi, yeah, kumpra tur kos den e lugá gewoon. Welkom un bia mas, mi ta kontentu ku bo ta e atrobe. Tende, mi ke promé ku mi sigui, mi ke pa bo bai, bo ta mira tin skibí bou na aboner, bo ta mira tin un bèl, klik riba dje, ei bou na. Klik riba dje pa asina i asina nos pone un video nobo, bo tambe ta na altura i invitá bo hendenan tambe bai, bai klik riba dje nan tambe. Ei, laga nos ban sigui mesora ku e video p'e siman aki. I e tema ku mi ta bai kombersá ku bo ta kiko ta bo triggersnan. Tende, mi ta bai konta bo kiko ta di mi foral den e periodo aki i mi ta spera ku esaki ta pone bo pensa un tiki riba kiko ta mi triggersnan. Dikon ta hopi importante pa nos sa kiko ta nos triggers, kiko ta pone nos hasi algu, kiko den nos ta pone onbewust ku bo ta bai hasi algu. Esei ta trigger, algu den bo ku ora e sosodé onbewust e ta pone bo bai hasi algu otro. Personan ku sa, awor aki nos ta den periodo, awe nos ta segun mi 21 di juli, ku otro palabra na Hulanda aki nos ta den periodo di zomer. Ha, zomer, un dushi periodo. Bo sa, bo ta mira e solo, bo ta mira e paranan, bo ta mira, bo ta sinti bientu ta bula dushi sniki dor di bo. Sè, hopi dushi. Kere mi, un dje periodonan mas, un dje temporadanan ku mas mi ta stima ta zomer. Sí, un dje periodonan ku mas mi ta stima ta zomer. Pa tur e motibunan ku mi a kaba di menshoná ei. Bo sa, mi no tin ku wòri ku mi tin ku bisti yas, mi tin ku wòri ku, bo sa kon, mi tin ku bisti shal. Bo sa, bo ta haña e solo riba bo kurpa pa nos ku tin kueru koló skur, e solo ta algu hopi, hopi importante ke men di, bo sa, un periodo hopi dushi. Serka ami, Un kos ku zomer ta trigger serka mi ta un gevoel di vakansi. Mi no por splika bo, pero un gevoel di vakansi. Asina wer ku bisa bira bon, solo ku bisa sali, mi ta sinti manera un gevoel di vakansi. Kiko esaki ta trigger serka mi? E gevoel di vakansi ki bo sa, ami mi vakansinan hopi bia ta shop vakansi. Mi ta gusta shop vakansi. Mi ta gusta bai kaminda, kumpra paña, kumpra kiko, kumpra kiko, kumpra kiko, kumpra kiko, kumpra kome, kome. Come, dus ku konsekuensha, bo a pensa, den zomer e echo ku mi tin haña un vakantiegevoel, un gevoel di libertat, ta pone ku e ta trigger mi pa mi bai come, pa mi come kos zoet, pa mi keda come riba kaya, pa mi come, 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 sali come aki, sali come aki, sali bai hasi kiko, sali bai hasi a, sali bai hasi to, sa, asina e ta trigger e kos ei mes mes serka mi. Anto e Otro kos ku e ta trigger serka mi, manera mi a bisa bo, e vakantiegevoel. Dus kiko e ta hasi, di un manera of otro mi no ta gusta, mi no ta hende ku ta kumpra paña henter aña. Pero na momento ku mi ta kumpra paña, ta zomer. Mi ami ta hende ku sa kumpra na modo di bisa paña pa herfst, winter, lente, no. Ami ta hende ku Ora mi ta shop ta den zomer. Zomer mi ta, bo sa tin e bon barationan tambe, otro kos, bon barationan tambe, e pañanan leuk ku bo por bisti, bo sa ku bo tin ku tapa ku bo yas, pasobra ken ta gusta bisti un paña leuk anto ta tin ku tur ora ta tapa ku yas? Ami no. Den zomer, un kos ku e ta trigger serka mi, e momento ku mas mi tin ku wak hopi bon pa mi no gasta hopi sèn, ta zomer. Of mi tin ku, si mi sa esei adelantá, mi tin ku pensa, ah, bo sa mi ta gusta kumpra kos den zomer, dus mi tin ku pone esei un banda pa na momento ku zomer yega, bo sa mi por hasi bikonan ku mi ta gusta hasi. Pero ègt mi ta splika bo, asina mi sali riba kaya, mi tin un gevoel van mi ke komo ice cream, mi ke, ah, nan beba de tal winkel ei, uh, nan tin baratiyo, uh, nan beba aki nan tin, uh, wak e ta leuk, wak e koló aki. Anto mi tin un hende ku mi ta gusta koló bright, de zomer, koló bright nan tambe t'ei. Ke mene kos si ta pone mi ku tin bia si mi pensa, bo sa si mi pensa ku hata bo sa ayer mi a kome ice cream kaba anteayer tambe anteayer tambe anteayer tambe no ta e no ta pensa gewoon mi tin zoiets van oh ice cream lekker zomer waarom niet solo hmm algu dushi algu zoet bo sa mi ta mira winkels nan bo sa bo ta bo ta drenta winkel bo bisa oh koki ta leuk koki ta cute bo sa bo ta kumpra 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 kumpra. Bo sa bo ta e gevoel mane mi ke kumpra henter e luga. Poko dia mi a bai Ikea mi tin zoiets van bo sa kiko no mi tin gana di kumpra tur Ikea. Tur Ikea. Bo tin gevoel mane tur kos bo ke kumpra. Tur kos ta leuk. Ay great, cute eh eh. Tur kos bo ke kumpra. Dus e momento ku mas mi tin ku let op kon mi ta bai om ku mi sèn. Ta den zomer. Pasobra lo mi sa ku mi por us'é sin pensa. Sin pensa tin bia rashonal van, mi mester e koki, koki ta un bon idea. Mi sa ku esei ta e periodo pa ami ku e ta mas sterk. Awor esei ta di ami. Mi ke pa abo konta mi den e commentsnan kiko ta bo triggers i ki periodo òf ki ora bo sa tin pa hende, tin sierto hende asta un muzik por ta un trigger, un trigger na un momento dushi òf ki ora, ki temporada òf kiko ta ki momento tin bo trigger di Gasta sèn ta haltu. Laga mi sa. Si abo tine, por ta bon tine. Pero djis laga mi sa den e comments nan. Ey danki pa bo wak. Mi ta spera ku bo por saka algu fen mi eksperensia. Anto wak nos, keda wak nos nos pagina, subscribe, manera mi a bisa bo eybou eybou eybou, invita bo hendenan anto laga mi sa den e comments nan ki momentu abo tin ku wak bon pa bo no gasta sèn sin pensa. Danki, te otro biaha.